Hujan deras disertai angin kencang menumbangkan sejumlah pohon dan papan reklame di Jalan Poros Pantai Wisata Kolaka. Akibat pohon tumbang, arus lalu lintas kendaraan terganggu sehingga terpaksa dialihkan ke jalur alternatif. Warga sekitar berusaha membersihkan serta memotong pohon yang tumbang di jalan agar kendaraan bisa melewati jalur tersebut. Jadi lebih berhati-hati, lebih waspada. Kemudian kami himbau juga terkait masalah cuaca sekarang. Angin kencang kadang tiba-tiba, kemudian hujan deras. Kami himbau ketika terjadi hal-hal seperti itu, segera mengamankan diri. Pastikan bahwa tempat pelarian betul-betul aman. Meski tidak ada korban jiwa, warga diimbau selalu berhati-hati saat beraktivitas apabila terjadi angin kencang. Dekri Adriadi melaporkan dari Kabupaten Kolaka.